Awˬ lawn peuˬ gaˬ la taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, online hk'aw lo ngaˬ geh lo teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, ha lehˬ dawˇ sha ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ tehꞈ bon lawˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suh iˉ awˬ yanˇ, bon lonˉ k'awꞈ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon lonˉ k'awꞈ peuˬ ve teˇ tawn maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ tawn teˇ tawn htaꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ. 117 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve lehˬ, tawˇ ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ leh, chiˇ mvuh ve taˇ tuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ htaꞈ bon lonˉ k'awꞈ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ ve yaˇ nehˬ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui bon lonˉ k'awꞈ peuˬ ve htaꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˬ nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon gu hehˉ taˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e shawˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon leh, g'a k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon leh, leuˉ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ hteꞈ tawˆ la g'a ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Kehˬ ngaˬ hui lo peu teˇ pfuhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ baˬ lo ngaˬ hui 100 nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ, awˬ bon cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Aˬ htaꞈ dawˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a laꞈ sheh htaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ mvuh a veuˬ. Nawˬ daꞈ teˇ g'aˇ taˇ daꞈ yaꞈ, laˇ paˍ suhˍ dawˇ hk'e mehˍ naˍ, miˬ chi miˬ duˬ yaˇ paˍ. Nawˬ kaꞈ tiˉ yehˬ kanˉ suhˍ yaˇ, hkiˇ yehˬ chi nehˬ naˍ chi nyi na-e daꞈ po tiˉ laˇ. Suhˍ zaˍ mehˍ, na-e zaˍ mehˍ, hkiˇ chi tuˬ k'o, lo daꞈ leh chi mwaˇ neˇ mehˍ chi naˍ. Htaˇ nawˬ ma, htaˇ nawˬ ma, miˬ yaˇ lo yehˬ haꞈ piˇ baˬ ma, miˬ yaˇ lo yehˬ htaꞈ mehˍ suhˍ leh naˍ, bon bon piˇ piˇ naˍ yehˬ htaˇ taˍ suhˍ, lo suhˍ suhˍ. Htaˇ nawˬ ma, miˬ yaˇ lo yehˬ haꞈ piˇ baˬ ma, miˬ yaˇ lo yehˬ htaꞈ mehˍ suhˍ leh naˍ, bon bon piˇ piˇ naˍ yehˬ htaˇ taˍ suhˍ, lo suhˍ suhˍ nyi ma dawˇ. Lo daꞈ leh g'a taˇ daꞈ yaꞈ, laˇ paˍ suhˍ dawˇ hk'e mehˍ naˍ, miˬ chi miˬ duˬ yaˇ paˍ. Nawˬ kaꞈ tiˉ yehˬ kanˉ suhˍ yaˇ, hkiˇ yehˬ chi nehˬ naˍ chi nyi na-e daꞈ po tiˉ laˇ. Suhˍ zaˍ mehˍ, na-e zaˍ mehˍ, hkiˇ chi tuˬ k'o, lo daꞈ leh chi mwaˇ neˇ mehˍ chi naˍ. Htaˇ nawˬ ma, miˬ yaˇ lo yehˬ haꞈ piˇ baˬ ma, miˬ yaˇ lo yehˬ htaꞈ mehˍ suhˍ leh naˍ, bon bon piˇ piˇ naˍ yehˬ htaˇ taˍ suhˍ, lo suhˍ suhˍ. Htaˇ nawˬ ma, miˬ yaˇ lo yehˬ haꞈ piˇ baˬ ma, miˬ yaˇ lo yehˬ htaꞈ mehˍ suhˍ leh naˍ, bon bon piˇ piˇ naˍ yehˬ htaˇ taˍ suhˍ, lo suhˍ suhˍ. Htaˇ nawˬ ma, htaˇ nawˬ ma, miˬ yaˇ lo yehˬ haꞈ piˇ baˬ ma, miˬ yaˇ lo yehˬ htaꞈ mehˍ suhˍ leh naˍ, bon bon piˇ piˇ naˍ yehˬ htaˇ taˍ suhˍ, htaˇ nawˬ ma, htaˇ nawˬ ma, miˬ yaˇ lo yehˬ haꞈ piˇ baˬ ma, miˬ yaˇ lo yehˬ htaꞈ mehˍ suhˍ leh naˍ, bon bon piˇ piˇ naˍ yehˬ htaˇ taˍ suhˍ, lo suhˍ suhˍ nyi ma dawˇ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ baˬ g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha geh lo nyi daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ 23 hpehꞈ ve yoˬ. 大王天地之道，一同结识。大家都你那都来家里，所以谁来也嘛，只能够一丝丝的，被他们弄得谁也清晰的。 上下的你，那么高在恩典，小花给呀多美，被动卡工脚步，呀别一来多的，只能阿玛萨努的，都中多也都不少的。 直到一夜都呀是年老的，直到这都是不会给这边的，直到一路到我，今天是来被努力。 直到快的深夜的练习的，上下的你，那么高在恩典，小花给呀多美，被动卡工脚步，呀别一来多的，直到阿玛萨努的。 都中多也都不少的。 直到为你和阿皮西贝嘎，都有人都知道阿对上帝，不如基督的那，得到看上帝知道的。 直到我的心也是没有你。上下的你，那么高在恩典，小花给呀多美，被动卡工脚步，呀别一来多的，直到阿玛萨努的。 都中多也都不少的。上下的你，那么高在恩典，小花给呀多美，被动卡工脚步，呀别一来多的，直到阿玛萨努的。 都中多也都不少的。 G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'a hk'e tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ lo tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw lehˬ ve k'aˉ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Suh ve a g'uiˬ ha lawˬ hk'oˆ lo ngaˬ g'a hpaˍ k'ai htawˇ, yawˇ ngaˬ ve chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve i duˬ taˍ leh, yawˇ ve juˇ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Ngaˬ shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ ha hk'a peu-eˬ hpawˇ lo daꞈ ve ha k'a puiˉ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ yehˬ awˬ te awˬ naˉ cawˬ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw yehˬ hk'aw lo co co ngaˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Suh ve a g'uiˬ ha lawˬ hk'oˆ lo ngaˬ g'a hpaˍ k'ai htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve i duˬ taˍ leh, yawˇ ve juˇ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Suh ve a g'uiˬ ha lawˬ hk'oˆ lo ngaˬ g'a hpaˍ k'ai htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve i duˬ taˍ leh, yawˇ ve juˇ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw lo k'awꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo g'a chehˇ ve lehˬ, dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui nyi taw teˇ taw hpehꞈ ve bon lawˉ k'oˆ peuˬ ve htaꞈ ji lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ mawˇ htuꞈ htaꞈ g'aw k'a leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1, ka naˆ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ jo chehˇ yaˇ nehˬ hui, awˬ shiˍ dawˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ hpu sha hkiˬ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ k'aw tuˬ ve maˇ loˍ. Kawꞈ ha dawˇ nyi leh kawꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh gaˇ teˇ yanˇ yoˬ. ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yoˬ. Ngaˬ haꞈ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'a suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve KLBA liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ. Shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw tuˬ ve KLBA g'awˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ. Shi tawˇ hkawˇ 112 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ hkawˇ, daꞈ ve chaw lehˬ teˇ pawˆ kaꞈ shawˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ, yawˇ htaꞈ shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Shi tawˇ hkawˇ 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ shehˆ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ hkawˇ, G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ a shaˉ piˇ leh, haiˬ ve chaw hui htaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ teˇ, ngaˬ ve nyi ma G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, ngaˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ yawˇ ve daꞈ ve daꞈ kehˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ k'oˆ g'a tuˬ caˇ caˇ k'oˆ mawˬ tuˬ ve mvuhˇ naw htaˇ lo htaˇ pa tuˬ maˬ k'ai kaˇ shiˍ kaˇ shiˍ. Whatever you do, do everything for the glory of God. 1 Corinthians chapter 3, verse 31. Liꞈ hpu g'aw hk'aˬ daꞈ ve Yuˇdaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'aˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, K'a miˍ liꞈ liꞈ mehˆ hpfuhˇ 416, 416. Awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, kawˆ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ biˇ sheˍ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ yawˇ caˇ ve k'o, yawˇ lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ mawˬ jaw ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ pehnˇ tuˬ le. Oˇ hk'awꞈ daꞈ k'ai leh ve teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ suhˍ loˍ ka ve aˉ loˍ. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အခု ကျွန်တော် ချီးမွမ်းသွားမယ့် သီချင်းကတော့ အခွင့်ထူးခံဆိုတဲ့ သီချင်းနဲ့ ကျွန်တော် ချီးမွမ်းသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ တူတကွ လိုက်ဆိုလို့ ရပါတယ်ခင်ဗျာ။ လုံခြုံဆုံးခင် လက်တော်ထဲ ရှိနေတယ်။ လိုချင်နေမျိုးမှ ငါ့ကို မဆွဲချနိုင်ဘူး။ ငါဟာ သခင်ရဲ့ ချစ်ခံရသူ။ ခင် ငါ့ကို လုံးဝ အဆုံးရှုံးမခံဘူး။ သခင် ငါ့ကို လုံးဝ အထိခိုက်မခံဘူး။ ဒီနေ့ ရွေးဝဲ ကိုင်းထဲမှာ အသက်တော်ကို ဆုံးခါ ငါရဲ့ ပြစ်တွေ ရှိရှိသမျှ လုံးစုံ ဖြစ်လို့ပါ။ ဆုံးဖြတ်မထားပါ ဘယ်ကြတိုင်းလဲ ငါ့ကို သူပေးတာ ခင်ရဲ့ချစ်တာ ငါရဲ့ဘဝကို လမ်းမှန်စေခဲ့တာ ခွင့်ပြုခံ ငါဘယ်တော့မှ မကြောက်တော့ဘူး။ သခင်မြဲရှိတယ်။ လုံခြုံဆုံးခင် လက်တော်ထဲ ရှိနေတယ်။ ဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးမှ ငါ့ကို မဆွဲချနိုင်ဘူး။ ငါဟာ သခင်ရဲ့ ချစ်ခံရသူ။ သခင် ငါ့ကို လုံးဝ ဆုံးရှုံးမခံဘူး။ သခင် ငါ့ကို လုံးဝ ထိခိုက်မခံဘူး။ ဒီနေ့ ရွေးဝဲ ကိုင်းထဲမှာ အသက်တော်ကို ဆုံးခါ ငါရဲ့ ပြစ်တွေ ရှိရှိသမျှ လုံးစုံ ဖြစ်လို့ပါ။ ဆုံးဖြတ်မထားပါ ဘယ်ကြတိုင်းလဲ ငါ့ကို သူပေးတာ ခင်ရဲ့ချစ်တာ ငါရဲ့ဘဝကို လမ်းမှန်စေခဲ့တာ အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Teˇ geh hpu taˇ chehˇ a piˇ a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma nawˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui nawˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo g'a k'awꞈ jiˇ laˬ htaˇ hk'aˬ le laˬ ve maˇ heˆ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh taˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi ve lehˬ, i jaˇ htawˇ kaꞈ nawˬ mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ le lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Pawehˇ te ve KLBBS. Nyi g'a kaꞈ ve nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ. Nyi g'a kaꞈ ve nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ. Hello, အားလုံးမင်္ဂလာပါ။အားလုံး hk'e k'o zuhˆ k'ai le. Yaꞈ puiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, a hkaw aˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a pa taw awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ hpawˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ yaˇ liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ kaˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaˇ, teˇ g'aˇ teˇ venˇ chehˇ htawˇ, chehˇ kuiˬ chehˇ tiˉ tiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh liꞈ henˇ la ve, chi hk'awꞈ ngaˬ hui chaw pawˆ pawˆ ve bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shuˍ a nyi ve teˇ g'aˇ htaˇ, liꞈ hpu yaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi a laˬ nyiˇ ha g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui nawˇ hpaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ shuˍ a nyi ve teˇ g'aˇ htaˇ, nyiˇ ha g'aˇ hpaˆ bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh mui taˍ leh bon g'a lawˬ chehˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve, awˬ chawˇ g'a k'awꞈ te daꞈ ve, leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ henˇ yuˬ na yuˬ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˉ lawˉ peuˬ, awˬ lawn bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na veuˬ. Miˬ hkaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ ka naˉ ehˉ hiˉ. Miˬ hkaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ ka naˉ ehˉ hiˉ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, haꞈ pehnˇ ve leh nyuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ teˇ geh dawˇ nyi leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ, awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ teuꞈ maˇ cawˬ le, awˬ taˍ maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ peuˬ k'o teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ ve chaw yaˇ ve lawˇ hpaꞈ chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ kaꞈ a shu heuˆ gaˇ ve, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ k'oˆ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ peˆ teˇ peˆ te leh piˇ a k'o, laiˉ ceuˬ bvuhꞈ keu a laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaˬ gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ le, cuˇ yiˍ htaꞈ heuˆ gaˇ leh cuˇ yiˍ htaꞈ shiˉ la leh, cuˇ yiˍ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ shaˍ ve htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ ca la leh liꞈ henˇ la ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, oˇ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ tuˬ awˬ pon chi loˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh hpu shi htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu shi maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Hpu shi htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve htaꞈ te g'a ve hk'e, haiˬ ve kaꞈ hk'a biˇ te tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo, စားဝတ်နေရေး, a yeˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh, yehˇ hkui yehˇ hk'aˇ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Yehˇ hkui yehˇ hk'aˇ k'oˆ laˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e yaˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve awˬ co-e yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ to htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peˬ pa jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ leh chi kaꞈ liꞈ henˇ la ve, aˉ poꞈ kaꞈ ngaˇ cuˬ maˇ cawˬ le. Nyiˇ cuˬ-e shehˆ cuˬ-e te leh, aˉ poꞈ hpfuhˇ hteh dawˇ nawˉ kaꞈ teˇ nyiˇ cuˬ-e te leh ngaˬ hui liꞈ henˇ taˉ ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hkui sheh hkuˆ nyi tcuhˉ ve aꞈ te leh aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ oˉ k'oˍ hk'a gaˬ le. A laˆ suhˍ yaꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hk'aw leh teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh hpu heuˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yehˇ hk'eun saˍ kehˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh aˉ yaˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Shu g'uˇ suhˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shu haꞈ yuˬ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, shu taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, shu chehˇ kuiˬ daꞈ daꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ miˬ awˬ hponˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi heuˆ gaˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve, a shu yawˇ caˇ gaˇ ve, a shu yawˇ k'ai gaˇ ve, taˇ pyawˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ teuꞈ maˇ cawˬ, awˬ taˍ maˇ cawˬ, awˬ leuˉ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ leh te tcuhˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e g'awˬ hk'e leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpanˍ peuˬ teˇ yanˇ, yawˇ hk'a shuˍ yawˇ geh lo awˬ chawˇ te gaˇ ve yoˬ ce. Yawˇ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh awˬ chawˇ te gaˇ ve, tawˇ yaw daꞈ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh, awˬ miˬ awˬ hponˇ maˇ k'oˆ ngaˬ hui awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ taˇ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ, yawˇ htaꞈ taˇ hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ ce. Hk'e k'o hk'e leh, teˇ pawˆ htaˇ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Maꞈ poˍ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ce. Yawˇ chi miˬguiˬ ve a loˍ, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ, miˬguiˬ ve caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ chi te ve yoˬ. Yawˇ te ve te chehˇ ve kanˉ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a, ca tawˍ maˇ hpehꞈ le. Yawˇ hkanˍ yuˬ-a ve chi, yawˇ te ve hk'a peu-eˬ chi daꞈ ve cawˇ ve hteˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ chi nyi ma hk'aw lo oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ-a leh te ve yoˬ ce. Yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ yawˇ lehˬ maꞈ bawˆ ve cheuˬ jaˇ le, dawˇ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ maꞈ bawˆ sho ve taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ma ma hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ma ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ma ma cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ sho shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A sheh miˇ hk'aˬ le ka naˉ ve hkawꞈ ka naˉ hkawꞈ te leh, hiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyuˇ, ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve shaˍ loˍ chu leuˉ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ-a ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ shawˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ chi hk'e maˇ heˆ law le. G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve, haꞈ pehnˇ ve, nuˇ nehˬ ve, chi teˇ hpaˍ chi awˬ G'uiˬsha yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ maˬ awˉ lawˉ peu ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon chi a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ te ve k'o awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e maˇ maˇ luˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e maˇ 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 hteˇ maˇ cawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e maˇ maˇ awˬ haiˬ teˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nehˬ leh taˍ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te leh, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ puiˉ ve, bon hk'aw shiˉ hk'aw kaꞈ ha lehˬ puiˉ ve, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tehꞈ k'awꞈ shawˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ doˬ taweh ve chehˇ naˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkawehꞈ daꞈ hawehˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ taˆ-e k'o, teˇ g'aˇ g'awˬ ce ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e caw caw haiˬ ve le k'o, chi chaw yaˇ chi le miˇ hk'aˬ le ka naˉ ve nyiˇ ka nehˉ teˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ ceˇ, zuhꞈ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, haiˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e haiˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ hkanˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ lawn pui teˇ maˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ haꞈ pehnˇ ve ce. G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ law le, yawˬ ehˉ maˇ heˆ law, nyu ehˉ maˇ heˆ law, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw maˇ heˆ law. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a cawˬ ve yoˬ ce. Chi awˬ cawˇ jaˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e taw taw uiˍ ve kanˉ te htawˇ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ uiˍ la ve k'oˆ ve chi haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh uiˍ la ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kuˬ maˬ nyi lonˉ teˇ hpaˍ hk'e k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ le miˬguiˬ hk'oˆ lo uiˍ la mvuh la jaˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ a chi hk'a chi hk'a ve choˆ a le k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui taˍ ve htaꞈ pa taw uiˍ la mvuh la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˉ hpaˇ ceˇ caˬ lonˉ kaꞈ le 190 hk'e gaˬ peuˬ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ceˇ caˬ lonˉ hk'e te huˉ yiˍ laˬ chehˇ ve, ceˇ caˬ hk'aw lo kaꞈ loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ taˍ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ leh, ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ hawˍ daꞈ puiˉ daˇ ve htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hpu taˇ shiˉ taˇ hk'a dehꞈ keu ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ caˬ lonˉ chi teˇ maˬ uiˍ la mvuh la chehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'o, k'aˉ lo chaw hk'awˇ dawˆ baˬ piˇ a ve yoˬ k'oˆ ve, paw hkuˇ chaw maˇ ga piˇ, Leˍviˆ chaw maˇ ga piˇ. Awˬ leh meuˇ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ mawˬ leh yawˇ ga piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ ga piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ ve laˬ ve le k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ laˬ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ca ga piˇ tuˬ maˇ heˆ le, jaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ yawˇ yuˬ tawˆ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ maˇ haꞈ k'aˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ k'aˉ piˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, haꞈ k'aˉ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a piˍ a laˬ le. Ngaˬ shu htaꞈ haꞈ k'aˉ piˇ ve k'o, shu kaꞈ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ k'aˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ shu htaꞈ hkaoˍmonˇ caˍ piˇ k'o, shu kaꞈ ngaˬ htaꞈ hkaoˍmonˇ k'awꞈ caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Shu loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te piˇ k'o, shu kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ shu ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ. Chi teˇ chi hk'a leh shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'oˆ k'o, nuˇ nehˬ ve hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, nuˇ nehˬ ve maˇ cawˬ k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ peˆ daꞈ la maˇ g'a le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi a nyi sheˍ le, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw ceh maˇ heˆ le, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ Aˍmeˍriˆkaꞈ taˍ leh awˬ kaˍ nyu ve g'aˇ hteꞈ maꞈ hk'eun maꞈ hk'aˇ gu leh g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ bawˆ daꞈ ve chi awˬ maꞈ yaˇ ceh suh maˇ heˆ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a luˬ g'a shonˇ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ yaˇ ehˉ aꞈ taˍ leh g'a luˬ g'a sheˇ ve, awˬ suhˍ g'a shonˇ g'a sheˆ chehˇ ve, teˇ nyi le le dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, nuˇ nehˬ ve nyi ma maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, haꞈ k'aˉ piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh uiˍ la tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˍmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ jeˬ daꞈ daꞈ te leh, yaꞈ k'aw k'ai maˇ k'oˆ, kanˉ te maˇ k'oˆ, maˇ jeˬ daꞈ daꞈ te ve k'o, uiˍ la mvuh la maˇ g'a k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇnawˆ awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇnawˆ lehˬ hk'aˬ hk'e taw taw haiˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, yawˇ lehˬ teˇ nyi le le G'uiˬsha geh lo jiˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaˇ yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nuˇ nehˬ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. Nuˇ nehˬ ve maˇ cawˬ k'o, uiˍ ve i ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te tawˆ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nuˇ nehˬ ve chi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo veuꞈ deh tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ g'a cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ shawˍ nyi tehˆ nyi dawˇ nyi ve cheuˬ jaˇ ceˇ. Hk'e pa taw, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nyi ma cawˇ leh, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chi ma ma g'uˇ suhˉ lo yawˇ chi kuˬ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi htaꞈ jawˇmawˇ chi taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ chi nyi ma uiˍ la ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nyi ma uiˍ la ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ nyu ve mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ ca bawˆ la ve yoˬ ceˇ. Ca bawˆ la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ gu hehˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma luˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, maꞈ hpehꞈ ve k'oˆ chi awˬ ca sha mehˆ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'awꞈ laˇ meuˇ ve hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ, a sheh k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ. Caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ cawˬ piˇ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma taˇ zuhˆ. Yawˇ hui te laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te laˇ htawˇ, ngaˬ hui taˇ hk'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ law taˍ-oˬ. Yawˇ hui htaꞈ laꞈ sheh caˉ piˇ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ chi awˬ laˬ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi htaꞈ teˇ htaˇ pehˆ hk'a piˇ-a ve ceˇ k'o, laꞈ sheh teˇ htaˇ pehˆ hk'a piˇ-a leh le mehˆ hpfuhˇ, teˇ pawˆ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi nyi ma zuhˆ jaˇ ceˇ mehˍ. Aˬ ma te yaˇ hk'e te laˇ na, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ha nyiˇ hpehꞈ dawˆ pehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chi, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve tawˇ nawˬ lonˉ laˇ. Nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ. Chaw hk'aˬ hk'e te laˇ htawˇ, taˇ te hk'awꞈ yeunˇ hkanˍ k'oˆ leh, nawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi yawˇ tawˇ yaw ve yawˇ cheˇ ehˍ te leh k'awꞈ nawˇ laˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve chi shu htaꞈ ngaˬ hui maˍ puiˉ jaˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ g'aꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aꞈ te tuˬ awˬ pon k'oˆ chi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon chi loˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, nuˇ nehˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon chi loˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma k'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ shu te laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ leh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh, heuˆ cawˇ ve aꞈ kehˉ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ chi ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca, aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo laˬ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hpu shi shehˉ yuˬ veuˬ yuˬ maˇ g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, heuˆ kuiˬ heuˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ la kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ, maˍ kuiˬ shiˆ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ aꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hpuˇ daꞈ maˇ keunˍ ve yaꞈ kuiˬ g'a nyi kuiˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ le le htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, shiˍ puiˉ ve laꞈ lehˉ ve awˬ hk'aw lo shu awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi hkui cawˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ mehˍ laꞈ sha hk'awꞈ nawˉ g'uˇ suhˍ beˬ ve lawˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, chaw ceuˬ awˬ pon, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, a shu yawˇ ve awˬ to, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon, yehˇ g'a ve cheuˬ ve laꞈ lehˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ piˇ laˇ ve mvuhˇ nyi teˇ shiˍ hawˉ lo yaꞈ shawˉ Sunday school henˇ ve aꞈ taˍ leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ mvuhˇ lawꞈ hk'aw yaꞈ puiˉ haˉ suhˍ iˉ awˬ yanˇ chi ve gaˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ, teˇ kaˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ la taˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo laˬ leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ g'a g'a sheh k'ai taˍ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ chi hk'e ve awˬ shinˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ shiˉ kaꞈ ma taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ peu taˍ hk'aw teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui yaˇ nehˬ jaw jaˇ ve bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon lawˬ awˬ lawn peuˬ leh ngaˬ hui bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kaꞈ suh teˇ shiˉ htaˇ leuˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ moˍ ve k'o teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ le g'a ga sheh k'ai taˉ laˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le, teˇ moˍ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ bon lawˬ k'oˍ pui ve maˇ taˍ sheˍ htaˇ le, liꞈ hkawˇ k'a chi mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ saˍ laꞈ leh saˍ laꞈ Htuˇ Miꞈ leh teˇ g'aˇ le saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma leh le, awˬ hoˉ awˬ naˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ chehˇ ve yoˬ. Caꞈ g'a g'awˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ le, kiˇ bon g'a hteꞈ laˇ chehˇ ve, awˬ ha g'a htawnˍ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi awˬ aˬ htoꞈ ma awˬ nyi ceˇ le. Awˬ pa awˬ nyi, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o leh awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma aˬ htuˇ shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ te k'ai tuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui jeˬ daꞈ ve cawˬ ve le. Jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ teˇ shiˉ k'o leh ngaˬ hui teˇ moˍ ve aꞈ pawehˇ teˇ maˬ le. Teˇ moˍ ve aꞈ pawehˇ teˇ maˬ leh awˬ moˍ liꞈ hkawˇ teˇ pfuhꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, mui hk'awˇ mui hk'awˇ mui laˇ tuˬ ve chi awˬ saˍ laꞈ ma maˍ kaˍ daꞈ laˇ. Hk'e k'o nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ, nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ kaꞈ pawehˇ teˇ maˬ, liꞈ hkawˇ kaꞈ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ pfuhꞈ le. Pawehˇ chi awˬ hk'a leh awˬ bon ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ k'o g'a ve yoˬ le. Awˬ pa liꞈ hkawˇ ceh maˇ heˆ, bon ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ k'o pawehˇ te ve g'a ve yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na meh. Nyiˇ pawˆ g'aw laˇ hk'a dehꞈ na taꞈ. Pawˇ veˆ suhˉ, John Smythball, Luther Rice, Yuˇdaꞈtanˍ, Caˬ gaˇ bon shiˉ, Na dawˇ bon laˆ, Yaˇ leh bon, Bon shehˉ moˍ, Snow White, Shi veˆ shehˉ, Na bon veˆ, Miˇ bon sawˉ laˆ, Na veˆ bon, July moˇ, Yaˍdaˍnaˍ htweˇ, Miˇ miˇ uˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ shaˍ. Pawˇ veˆ suhˉ, John Smythball, Luther Rice, Yuˇdaꞈtanˍ, Caˬ gaˇ bon shiˉ, Na dawˇ bon laˆ, Yaˇ leh bon, Bon shehˉ moˍ, Snow White, Shi veˆ shehˉ, Na bon veˆ, Miˇ bon sawˉ laˆ, Na veˆ bon, July moˇ, Yaˍdaˍnaˍ htweˇ, Miˇ miˇ uˇ. Chi ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o suhˍ nawˬ hk'aˇ g'aꞈ hk'oˆ g'a hui k'o kaꞈ pawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, liꞈ hkawˇ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ teˇ pfuhꞈ le pawehˇ te ve teˇ pfuhꞈ k'awꞈ te laˇ sheˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, le ngaˬ geh lo ca k'oˆ la leh, le maˇ heˆ kaꞈ saˍ laꞈ Htoˇ Miˇ geh ca k'oˆ piˇ leh k'a chiˇ mvuh g'a ve yoˬ k'awꞈ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o KMBA awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaꞈ sheh liꞈ hkawˇ k'a ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le liꞈ hiˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ leh pawehˇ teˇ maˬ k'awꞈ gu laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ jaˇ leh le pawehˇ nyiˇ maˬ te laˇ le awˬ bon te leh pawehˇ nyiˇ maˬ leh awˬ moˍ liꞈ hkawˇ teˇ pfuhꞈ naˉ ne le hk'e k'o shehˆ maˍ k'ai ve naˉ, chi hk'e te gu e laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ na ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'a gaˇ ve, nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ le, teˇ naꞈ laˬ leh le liꞈ hkawˇ ca taˆ e laˇ. Ngaˬ hui shehˆ naˍ riˍ hkawehˇ k'o g'a taˍ piˇ le, juˇ lo shehˆ naˍ riˍ dawˇ ve a pa taw leh juˇ lo maˇ dawˇ sheˍ kaꞈ chi hpuiˉ chehˇ ve leh, haˉ tawˆ la haˉ tawˆ la leh liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ ca k'a jawˬ laˇ le, hkiˇ ca yuˬ laˇ le nawˬ hui k'a tuˬ ve. Hk'e te leh teˇ naꞈ laˬ leh liꞈ hkawˇ ca k'a jawˬ laˇ sheˍ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ na ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, sha g'uˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yaˇ nehˬ awˬ moˍ le hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ nehˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon yehˬ lo le hkawˇ yehˬ k'a jawˬ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ a ciˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh g'a ga sheh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le leh leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le ngaˬ hui saˍ laꞈ Pawˇluꞈ bawˬ daꞈ oˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ jaˇ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Online hk'aw lo te leh maˇ k'oˆ, teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi htaꞈ maˇ hpehˇ hk'a shiˍ htaˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ, Kaˇ maˍ liꞈ naˍ baꞈ 233, Kaˇ maˍ liꞈ naˍ baꞈ 233, ca mawˬ peuˬ ve k'o teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh sheˍ. G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ, nyi ma te ve chaw hui hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ leuˬ yuˬ peuˬ ve chaw hui, dawˇ ha dawˇ ha tuˬ maˇ taˇ sheˍ. Ha lehˬ, ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh. Ha lehˬ, ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ leh, kanˇ paˆ uiˍ pa taw ha lehˬ-oˬ, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve, yawˇ tawˇ hkawˇ nyi htaˇ peˇ g'a peuˬ. Ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ, ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh. Ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ, ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ. Hteˇ cawˇ ve k'o nawˬ maˇ bawˆ htaˇ, caˇ paˍ nawˬ htaꞈ g'a paˇ neˇ htawˇ, G'uiˬsha tcuh yaˇ nawˬ paˇ chehˇ taˇ, caˇ paˍ htaꞈ nawˬ g'a hpehꞈ te yoˬ. Ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ, ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh. Ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ, ha lehˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ G'uiˬsha